ריש לקיש. שורות. אמר ריש לקיש, ריש לקיש געזאגט. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת חגיגה דף י"ב עמוד ב', אמר ריש לקיש, ריש לקיש געזאגט, כל העוסק בתורה בלילה, א מענטש לערנט תורה ביינאכט, הקדוש ברוך הוא מושך עליו חוט של חסד ביום, דער אייבערשטער ציט ארויף אויף אים א חוט פון חסד בייטאג, שנאמר, ס'איז דא א פסוק, יומם יצוה ה' חסדו, דער אייבערשטער איז מצוה באפעלט אז ס'זאל קומען חסד אויף דעם מענטש, ומה טעם, פארוואסערע זכות איז יומם יצוה ה' חסדו, ציט ארויף דער אייבערשטער חסד אויף דעם מענטש, ווייל ובלילה שירו עלי. וויבאלד דער מענטש האט געלערנט תורה ביינאכט, אז א מענטש איז זוכה לערנען תורה ביינאכט, העלפט אים דער אייבערשטער אז בייטאג זאל ער נושא חן זיין ביי מענטשן און מענטשן זאלן אים ליב האבן, ער באקומט א חן. ביינאכט מיינט נישט דווקא ביינאכט אזוי ווי יעצט איז ביינאכט, אונז לערנען מיר יעצט תורה ביינאכט. ביינאכט מיינט ווען ס'איז מיר פינסטער, ס'איז מיר נאכט, איך בין צובראכן, איך האב נישט קיין כח, איך פארשטיי נישט קיין לערנען, ס'איז מיר נאכט. נאכט ווערט אנגערופן חזל די תורה ווערט אנגערופן נאכט, אלע פסוקים פון תהילים בלילה אין גלות, נאכט, מ'פירט נישט מ'פירט נישט די אייבערשטער מ'איז צובראכן מ'איז זייער זייער צובראכן גייט מען דורך זייער אסאך זייער אסאך שוועריקייטן, זאל מען וויסן אז א מענטש לערנט תורה אפילו ווען ס'גייט אים שווער אפילו ווען ס'איז אים נאכט, און דער אייבערשטער העלפט אים אז ס'גייט אים א חוט של חסד ביום און ער האט אלע גוטע זאכן. דאס איז די מעלה ווען א מענטש געוויינט זיך איין און ער לערנט און ער לערנט תורה אפילו ווען ס'גייט אים נישט גוט, לערנט תורה. איכא דאמרי איז דא נאך א נוסח אין די גמרא, אמר ריש לקיש ריש לקיש געזאגט, כל העוסק בתורה בעולם הזה, א מענטש לערנט תורה אויף די וועלט, שהוא דומה ללילה וואס די וועלט איז דומה צו נאכט, ווייל ס'איז ביינאכט און מ'פירט נישט יעדער איינער זעט נישט דעם אייבערשטן אפן, וואס איז נאכט? נאכט מיינט אז ס'איז טונקל, זעה נישט, זעה נישט דעם אייבערשטן, הקדוש ברוך הוא מושך עליו חוט של חסד לעולם הבא, און דער אייבערשטער העלפט אים אז אויף יענער וועלט וועט זיין גענוג גוטע זאכן, דאס איז נישט קיין נייעס מיטן אייבערשטן שהוא דומה ליום, שנאמר אזוי א פסוק, יומם יצוה השם חסדו, יום גייט ארויף עולם הבא, וואס איז טאג, מען זעט דעם אייבערשטן פנים אל פנים, איז א מענטש באקומט חסד אויבן אין הימל, און ווען ובלילה שירו עמי, ווען ס'איז אויף די וועלט, און ווען ס'איז געווען נאכט, האט ער געזינגען צום אייבערשטן, האט ער געלערנט תורה און גערעדט צו די אייבערשטער. ווען א מענטש געוויינט זיך איין, און ער רעדט צו די אייבערשטער, און א מענטש פארציילט פארן אייבערשטן אלעס גייט אים דורך, זאל ער וויסן, אז דער אייבערשטער וועט אים העלפן מיט אלע זיינע פראבלעמען. מענטשן גייען ארום מיט א טעות, זיי מיינען אז איך האב חברים, מיין חבר וועט מיך העלפן, מיין חבר וועט מיך נישט איבערלאזן, מיין חבר, איך, יעצט האב איך שוין געטראפן ענדליך א גוטע חבר, ער פארשטייט מיך יא. ס'קומט א צייט וואס קיינער קען דיך נישט העלפן, א מענטש כאפט נאר אביסל פיבער, א מענטש כאפט ער כאפט די מאמפס, נישט מ'רעדט דאך נישט פון א מחלה אין שפיטאל, מ'דארף ליגן מיט קענסערס פון די הארץ, ליגט אין בעט אריין, קיינער דארף דיך נישט, קיינער קען דיך נישט, קיינער קען דיר נישט העלפן, קיינער אינטערעסירט זיך נישט, ווייל די רגע וואס איך דארף נאר א לעבעדיגע חבר וואס קען קומען מ'קען מאכן א לעבן, ליגסט אין בעט, א הייליגע בעט, אונז גיימער ווייטער פארברענגען, און דו קענסט ליגן אין בעט, דעמאלטס קען דער מענטש זען מרחוק אז איך האב טאקע קיינעם נישט, יעצט דא האב איך נאר דעם אייבערשטן, קיינער אינטערעסירט זיך נישט אין מיר, איך ליג אין בעט, איך האב נישט קיין אפעטיט צו עסן, איך האב נישט קיין אפעטיט צו גארנישט, א מענטש פילט זיך נישט גוט, א מענטש איז נאושעס, האט ער אביסל דיזי, האט ער שוין נישט קיין אפעטיט צו גארנישט, ער האט נישט קיין, קיינער, ער זעט קלאר, ער זעט קלאר אז ער האט גארנישט אויף די וועלט, דעמאלטס קען א מענטש זען, וואס איז די פשט פון די שיעור וואס דער אייבערשטער געבט א, וואס געבט דער אייבערשטער צרות פאר א מענטש? וואס איז די פשטות די ישועה פארוואס דער אייבערשטער געבט צרות פאר א מענטש? ווייל דער מענטש טראכט נישט פון די אייבערשטער, יא מיר גייט גוט, איך האב א גוטע לעבן, איך בין מצליח, איך האב געלט, ס'איז א מורא'דיגע צרה, א מורא'דיגע צרה, א מענטש פארגעסט פון די אייבערשטער איז א מורא'דיגע צרה, ווייל די גאנצע תכלית וואס די אייבערשטער האט באשאפן די מענטש איז נאר זאלסט דענקען פונעם אייבערשטן, כאפסט א פליג, א שנעלע א שנעל קומט די נאז, און דא טוט דיך אביסל וויי, און דא האסטו באקומען א בזיון, איינער האט דיך אנגעשריגן. און דא האסטו באקומען א פימפלס, קיינער קען דיר נישט העלפן, מוזט גיין צום אייבערשטן, האסט נישט קיין דאשן געלט, דו מוזט יעצט עפעס קויפן, מ'האט צוריק מ'האט צוריק פאר מיין חבר, מ'דארף א פופציגער, מ'דארף זעכציג דאלער זיבעציג דאלער, קיינער קיינער קען דיך נישט, קיינער בארגט דיך נישט, ביסט מיין בעסטע חבר, געב מיר א פופציגער, געב אים א פופציגער, וואס עפעס? זיך שוין זען אז דיין חבר קען דיך נישט העלפן, די מאמענט וואס דו קען אים א תבטחו מיט וועם, ווען שאין לו תשועה. בפשטות מיינט עס שאין לו תשועה, ער קען דיך נישט העלפן, ניין, ער קען זיך נישט העלפן, שאין לו תשועה, ער קען זיך נישט העלפן. ווען דער חבר איז אין א צרה קען ער דיך העלפן? סאו די בעסטע זאך איז א מענטש אוודאי דארף מען האבן חברים און שמועסן מיט די בחורים אינגעלייט האבן חברים. וויסן אבער אין מח איין זאך, איך האב נאר דעם אייבערשטן, קיינער קען מיך נישט העלפן, נאר דער אייבערשטער קען מיך העלפן, און ווי איך האב מיך צוגעוואוינט צו רעדן צו אים און צו גיין צו אים, ער וועט מיך העלפן, חוץ פון דעם האב איך קיינעם נישט, אוודאי האב איך א מצוה פון כיבוד אב ואם, איך דארף מכבד זיין מיין טאטע און מיין מאמע, ווייל דער אייבערשטער האט מיך געהייסן, עס איז א מורא'דיגע הארבע מצוה טייערע בחורים, די די שלחן ערוך סימן ר"מ, וואס איז סימן פון ר"מ? ווייל הלכות כיבוד אב ואם הייבט זיך אן סימן ר"מ, ר"מ איז דאן אז דו אז דו ביסט עס מקיים ביסטו דערהויבן, און אויב ס'איז פארקערט און ביסט עס נישט מקיים איז מר, איז זייער ביטער, ווייל בדיוק וואס דו טוסט פאר דיין טאטע און דיין מאמע, פונקט די זעלבע זאך העסטו צוריק באקומען, און כ'האב דא א בחור זאגט ער מיר אז די טאטע האט אים געזאגט נו וואס זאל איך טון? אז דו וואס זאל איך טון, איך האב אויפגעטון אלס בחור בין איך געווען א ליידיגייער און איך האב מצער געווען מיין טאטע און מיין מאמע און איך האב געדרייווט אלס בחור, יעצט באקום איך עס צוריק, יעצט זע איך איך האב מיין אייגענע הויז, דאס איז שוין א טאטע וואס וואס ער נעמט עס אן פאר כפרות עוונות, מיינט דאך נישט אז איך מוז עס צוריק טון, איך האב שוין צען ברידערס ביי אים, און איך וויל דאך נישט זיין דער וואס געבט צוריק מידה כנגד מידה. ס'וואלט מיין מיין צווייטע ברודער זאל צוריק געבן די מידה כנגד מידה. וואס דארף איך צוריק געבן פאר מיין טאטע פאר אלע יארן אלס בחור מוז איך יעצט גיין ער האט אנגעפירט מיט זיין טאטע ער האט נישט נאר געדרייווט ער איז געפארן אויף אמעריקע און ער איז געפארן טאטע געוואוינט אין ארץ ישראל ער איז געפארן ביז אמעריקע אונטערן טאטענס נאז זיך אריבער געכאפט און צוריק געפארן טאטע איז געוואר געווארן זיך אויפגעגעסן דאס לעבן זאגט ער פאר זיין זון שוין יעצט זעה איך האט געגעסן דער צוריק און איך קום צוריק איך מיין דאך נישט א תירוץ פארן קינד איך האב אנגעהאט א אינגל אויף ירוחם איך גערעדט פון כיבוד אב ואם איך האב געזאגט אז אז וואס מען טוט פאר א טאטע באקומט מען צוריק איז געווען א מורא'דיגע שיעורים בחור און היינט אויך איז איינער פון די שטארקע שטארקע בחורים וואס האלטן אז די ישיבה דארף זיך פארמאכן ווייל מען דארף לערנען טיף פלעגט מען מיר זאגן חוזק מאכן אין חדר נישט אז ער האט געוואלט אפשפעטן פון מיר, אייביג געקומען מיט שיעורים, נו אז דער רבי זאגט אין חדר אז מען דארף וואס מען טוט פאר א טאטע באקומט מען צוריק, מוז איך זיין א מיין טאטע מאמע האבן מצער געווען זייער טאטע מאמע, נו מוז איך דאס זיי צוריק געבן, ווייל מען קומט דאך עס צוריק. מורא'דיגע שיינע ליצנות, און מיט דיינע ליצנות וועסטו צוריק באקומען צרות, מיט דיינע ליצנות, די גרויסע לייצים, די קען אונטערהאלטן די גאנצע ספרדיש מאכן מיט לאכן, ער קומט אהיים וויינט ער, האט טיפקע צרות אין די רייע, די ווייב טרינקט אין די בלוט, די קינדער, א קראנקע קינד, א אפגעפארענע קינד, מיט דיינע גאנצע ליצנות. ווער זאגט דו דארפסט עס צוריק געבן? האט דאך אפאר קינדער. ווער ס'איז מצער א טאטע מאמע, באקומט דאס צוריק, יעצט טראכסטו נישט ווייל דו ביסט א צעלאזטע בחור, יעצט קענסטו באשטיין ווי יעצט מאך איך א לעבן, יעצט דארף איך טראכטן פון פאר, דו גייסט נאך אבער חתונה האבן, און דו גייסט נישט האבן קינדער, און דו גייסט נאך אויפנעמען דיינע קינדער מיט דיינע תורה, וואס וועט דעמאלטס טון? ווי איז דער עולם? דעמאלטס וועסטו עסן די קאמפאוט, דעמאלטס וועסטו עסן די גמרא ווי דו האסט געטון, וועגן דעם עס לוינט זיך יעצט אז דו האסט א טאטע און א מאמע, זיי זיי מכבד, זיי מכבד, די ערשטע זאך פון כיבוד אב ואם איז, מען מוז שווייגן, מען טאר נישט ענטפערן פאר א טאטע און מאמע, מען טאר נישט ענטפערן פאר א טאטע און מאמע, מען טאר נישט, טאטע מאמע שרייט אויף דיך, מען טאר נישט ענטפערן פאר א טאטע און א מאמע, א מענטש וואס ער ענטפערט פאר א טאטע און א מאמע, רחמנא ליצלן, דאס איז די גרעסטע גרעסטע פגם, דו ענטפערסט צוריק, די טאטע מאמע שרייט אויף מיך, ער מעג אויף דיר שרייען, ער מעג אויף דיר שרייען, דו ווייסט וואס גייט דורך אויף א טאטע, דו ווייסט וואס גייט דורך אויף עלטערן, זיי מוטשענען זיך צו באצאלן זייערע בילס, און זיי מוטשען זיך צו אויפמאכן א גאנצע שטוב, דו קומסט אהיים און געשריגן אויף דיר, מעג שרייען, די אלע פארפוילטע פסיכאלאגן, די ערשטע זאך וואס זיי כאפן אן בחורים, די ערשטע וועג, מען שיקט דיך אויף פרייוועט, זיי מאכן געלט, זיי ווילן דיך אפקויפן, אה, אמת אז דיין טאטע שרייט אויף דיך? טאקע יא, טאקע יא, ווייל יעדער טאטע שרייט, און דער יונגל מיינט נעבעך יא, מיין טאטע שרייט טאקע אויף מיך, אה, זעסט ער האט דיך נישט ליב. רחמנא ליצלן, איינער רעדט קעגן כיבוד אב ואם, מ'קען צו אים טאר נישט גיין. איינער רעדט צו דיר אז א טאטע שרייט אויף דיך, שריי צוריק. ער פרעגט דיך ווי ביסט געווען, ענטפער אים דאס איז געווען א מינוט געווען א אין די אלטע ישיבה ווי מ'איז געווען איינגעשטעלט, איז געווען איינער געווען פרייוועט מיט בחורים, און ער קומט פאר בחורים, לאזט א יעדע בחור זאל רופן נאך בחורים, פרעגט נישט דער זאגט פאר בחורים, אז די טאטע האלט דיך פאר ווי דו ביסט געווען ביינאכט, ענטפער אים צוריק טאטי מיינד יור אוין ביזנעס, איך פרעג דיך נישט ווען דו קומסט אהיים און ווי דו ביסט געווען, סאו פרעג מיך נישט, רחמנא לצלן, טאטי טאטי טאר נישט פרעגן א קינד ווי ער איז געווען, און דו שרייסט צוריק פאר א טאטע, וועט צוריק קומען די זעלבע זאך פאר דיר, זייער אכטונג געבן אויף כיבוד אב ואם, דאס איז חמור שבחמור שבחמורות, דאס איז די הארבסטע הארבסטע זאכן.